Buikai, biriazak eskenlat de bigorunse de azunda insam psicologizi, sorlar, aile roleri vedo igusal fargdal cuserini birgus lendir. Olailaran latrem amabiriliski o celtme deudir. Boile durumlar naso ve neden hortaias cabildinian lamantra. Sunku aile sindek roller net omada. Bastrum do igular ve iãozok beclemedik balaras eminhas erlaiabilir. Harsei ou dux sasradam balad. Memen universitei bitirdik ten son raisi levlen de indi. Ailesio num arque erinibudo nudos viordu. Aise saquem. Salcan ve ailesini balbircad. Anesisei pisi larevlili ve socuklar na adão. Krarkan insonunda, sesisama de catli bircad. Cocan erken asta caibetmis. Ayatks na vea e vinigor sequilendirmisti. Dardam bacudada harsei olmas jerectigi bidi. Ankak memen. Evlilinin e o ailarda kendini garib birbosluk sindi setmei balad. Aise le a evdediler amaralarda gorumis birmesaf vard. Gunlu kayat orgunlu. Estresi ve beclentiler conumalar e usei céu ali getiri ordu. Zeine pisi budurumu farque de ordu. Uzum ilar es ouman. Ani uma inie deme coudunu e a birkatsesi segileri vard. Ankak bufarque diz. Uan isin sadesse birgoslenden e bareti. Zamanla memen eden erken se cedilha kp gesdomei balad. Aise bunu e ou lua balad. Zeine pisi a canlar mutfacta darra uzum vakid gesirior. Saibirais darra gesdemli ordu. Memen ile carlaclarda sobetleros uiordu. Segundeli conular conuzulu iordu. Economi, ayat parral, gelesek caigs. Bu sobetleri quietiskin insandertlesmesigi bigoruniordu. Gersecten de oile balan. Burada onem libir noctavar. Insanlar souzamandu igusal balar biranda olutu sar. Oissa bubalar, sureli pailanlar. Anlauma e si ve gorum istiakin carlamazila e avas olusur. Zeine pilar de quinseian latmad dus celerini memen latrem. Memen o defa biritarafan gersecten dinlendini e sediordu. Zeine pissin de durum farco deudi. Cocasi ocludan son raayat birgorevler listesini donos mustu. Aniomak, ayacta durmak, guslu gorumi. Ankak bircadolara gorumi. Duyuma vean lauma soctan arca plana e tilmisti. Memen insakin sorular. E arglamadan dilemesi onda surediri setmedi bircão que arachordu. Elbet quizid bunum telikeli biralan ou do nubiliordu. Zinlerim de surekli budorudeio com lesidolaiordu. Facain sanzini souzamamantla deio istias larek eder. Carlamayanhar istia basca birier de kendini bulur. Bunoctada e cai, alaki birders verme isindeio, birsurecian lama kissian latlior. Biraxam aise seir najitiindi vedarra da sesis lesti. Zeinep ve memen mutfacta oturmusai siorlarde. Conu geimis tem aud. Zeinep gensline. Yarkalan ayalerinian lat. Memen is evliliin de setia bank liu kes bucadaras diligetirdi. Buconusma e quisi isin de birdonum noctazid. Sunku uaxam sadesse que limelerdeio. Bastrum do igular da hortaia cedilha kmt. Eitincel asda onem liolan sudur. Do igular bastrudeda yucou mais. Sequil deitirir. Zeinep ve memen iad seibiranda hortaias cambir tutudeio. Char gormis dengelinem do igusal assum sonocuidu. Bualk. Doru sorlar cisio medindião o balara ionelir. O gesseden sonra e quizide kendini kazede. Conumalark saud. Gos temas azaud. Ankakis lerindioluzan fargdal kark gerial na maist. Birbirlerinin ayat da birbolu doudur duclar cabu etme zorundaidlar. Cabu etme. Onailama demek deudir. Ama encarda sozum deudir. Memen budurumu. Kendevlili ugili birizariolarag duzumei balad. Zeine pisi lardriu keskindini cão e setmenin susluluila bazetmei saliordu. Ikizid doru ile risaras da skmt. Toplumum cisdi sorlar ile insando as carmaco buicaenin merkizin de hieraliordu. Bubolum bir balangstr. Enuis hortadas biriliski octur. Ankak do igusal bir bafilis lemistir ve souzama intelikeli olanda budur. Sunku insanlares bir seiapmad dieri olambitene kusum seiebilir. Oissa itincel asdan bacudada. Do igusal sorlar almas fisixel sorlar almasdan sokdarra onse baslar. Buicaenin devanda, bubanazo derinletini. Bireilin kendi sorum luluclarila e os lesmesini ve sonuslara dad greceis. Buradan latlanlares leici biriliski ites vicetmei sindeio. Insandavranlar. Do igusal boluclar neleri ou assabileceine ve sorlar neden ayati ou do nudos durmi sindir.
Devanda bufarcal yeterliolu poumayakan birlik tigreseis. Buas amadan sonra yazanalar, biranda controlden scambir tutudeio. Insanlar kendes dunialarila e os lesmecten castlarda sorlar naso e avas caibeticlerinim bir reidir. Etincel asdan bacudada bubolundian latlanlar os elíclido igusal banuk. Holkarmas veebastrum estiaslar davranlara naso yanzos erínidos umiissim onemlidir. Memen o gesseden sonra quindine esquisige bi sedememedi. Ai se ividum de rar sem normal goruniordu. Ama memeins duniasda se dibir de invard. Zeinepé cariset clerini bastrmaia saltsaicie cardarra mesafeli ou maia balad. Budurum, evlilik sim discossa gorulen bir mecanismadr. Quisices edis do igular, bulundu ilisquiden gerissequileri ionetmei sala. Zeinep isi quem sim dissecis bir mucadeli veriordu. Birianda bem biraneim dos sesi. Dierianda os surediro no tucat kimlin enidem hortaia cedilha cá. Buikilicono em cão endisus lui setiriordu. Toplumundaiat roller e le bireicel do igular aras daqui satma. Os elicliorta e as donimin de darra belirgin ali gelir. Zeinepin yaad tão olarag buidu. Zaman ilerledixi casmax orlat. Aev de azamak, ai sofraia o turmak, ai cessisli pailasma. Butum bunlar do igusal badarra da iolatriordu. Memen ve zeinepark conus mamaia salsalar bili. Suscunluclar bili anlon taiordu. Eitincel olarak burada de que diumesi gerek in nocta sudur. Do igusal balar sadesse conus maila deio, pailalan cesses liclerli de guslenir. Birgan aisi, anesindeki de in mi farqueti. Darra daug, darra isine capan mais amanda darra canlid. Buseliski aisi hahat zetmei balad. Ankak hahatsuk souzamanet bir farkdal que aratmais. Insanlar genelicli celticleri sei adlandra madclari singormisden gelmei cesserler. Aisi dioiliap. Memen isi kendini surekli gerexeler uretir buluyordu. Ben kotubiri deilin. Zaten bir sei apmad. Bu sadesse bir sobet. Bu kumleler. Psicologia de bilicel sarptma olara cadlandrlar. Kizi. Kendi davranlara ku gostermi isin gersekli muatr. Oisa itincel asdan bacudada busavuma mecanismalar sorunu sosmeis. Sadesse arteler. Zeinep bir noctada snr coimaia carar verde. Darra mesafeli davramaia balad. Edenskskmassa atlerini deitirdi. Memen ilei a uns calmamaia osen gosterdi. Ankak busaba, farkda umadan do igildarra da gorunura aligetirdi. Sunku basterlan har 6 iud darra sokier kaplar. Memen bu mesafei bir caipgibi 7 ve sindek us ursulucart. Budonem de evlilini sorgulamaia balad. Ai se isus lameordu ama kendini de mutlui setmiordu. Burada onemli biretincel dersvardadr. Insanlar souzaman evliliktek sorunlar conus maierini. Bu sorunlar yarat bolu basca balarla doudurmaia sala. Bu, sorunun kaynan sosmeis. Sadesse yeni sorunlar ekler. Bir akşam Mehmet ve Zeynep evde yalnız kaldılar. Bu kez konuşma kısa sürdü ama yoğunluğu fazlaydı. Göz göze gelmekten kaçamadılar. Fiziksel bir temas olmadı. Ancak ikisi de artık inkar edemeyecekleri bir noktaya geldiklerini biliyordu. Bu an genellikle geri dönüş noktası olarak tanımlanır. Çünkü kişi ya net bir sınır çizer ya da duygusal olarak bir adım daha ileri gider. Zeynep o gece uyuyamadı. Yaptığı şeyin doğru olmadığını biliyordu ama hissettiklerini de yok sayamıyordu. Kendi kendine şu soruyu sordu. Ben gerçekten Mehmet'i mi istiyorum? Yoksa hissettiğim şey yıllardır eksik kalan bir yakınlık mı? Bu soru, hikayenin en kritik sorularından biridir. Çünkü çoğu zaman insanlar kişiye değil, hisse bağlanır. Mehmet de benzer bir sorgulama içindeydi. Zeynep'i düşündüğünde hissettiği şeyin bir aşk mı, yoksa anlaşılma ihtiyacının bir yansıması mı olduğunu ayırt etmeye çalışıyordu. Eğitimsel olarak burada vurgulanması gereken nokta şudur. Duygusal karmaşa yaşandığında kişi, hislerini analiz etmeden hareket ederse sonuçlar genellikle yıkıcı olur. Bu bölümün sonunda artık herkes bir şeylerin değiştiğinin farkındadır. Ayşe henüz açık bir gerçeği bilmese de evdeki atmosferin farklılaştığını hisseder. Zeynep, suçluluk ve canlılık arasında gidip gelir. Mehmet ise hem evliliğini hem de kendi değerlerini sorgular. Hikaye, bir yasak ilişkiye doğru hızla gitmekten ziyade içsel çatışmaların giderek derinleşmesini anlatır. Devam eden bölümde bu duygusal bağın hangi noktada açık bir kriz haline geldiğini, bireylerin yüzleşmekten kaçamayacağı gerçekleri ve bu sürecin sonuçlarını ele alacağız.
Bu hikaye bir aşkı yüceltmek için değil, sınırların ihlal edilmesinin herkes için nasıl ağır bedeller doğurabileceğini göstermek için anlatılmaya devam edecek. Bu noktadan sonra yaşananlar, duyguların artık sadece iç dünyada kalamadığı ve gerçek hayatın içine sızdığı bir süreci temsil eder. Eğitimsel açıdan bu bölüm, yüzleşme, sorumluluk alma ve sınır ihlallerinin sonuçları üzerine odaklanır. Çünkü bastırılan ya da ertelenen her duygusal çatışma, er ya da geç açık bir krize dönüşür. Ayşe sonunda içindeki huzursuzluğu görmezden gelemeyeceğini fark etti. Evdeki sessizlik artık sakinlik değil, gerilim taşıyordu. Mehmet'in davranışları, küçük kaçamak cevapları ve Zeynep'in dalgın hali tek tek anlamlı gelmeyebilirdi. Ama bir araya geldiklerinde güçlü bir tablo oluşturuyordu. İnsan zihni çoğu zaman gerçeği bir anda değil, parçalar halinde fark eder. Ayşe de bu parçaları birleştirmeye başlamıştı. Bir akşam Ayşe, annesiyle yalnız kalmayı özellikle istedi. Konuşma başta sıradandı. Günlük konular, küçük detaylar. Ancak sessizlik uzadıkça Ayşe'nin sesi değişti. Annesine açıkça bir şey sormadı ama hissettiği rahatsızlığı dile getirdi. Son zamanlarda evde bir şeyler doğru değil dedi. Bu cümle suçlama içermeyen ama güçlü bir farkındalık ifadesiydi. Zeynep için bu an çok ağırdı. Çünkü ilk defa kaçamayacağı bir ayna ile karşı karşıyaydı. Kızının gözlerinin içine baktığında, yaşananların sadece kendi iç dünyasıyla sınırlı olmadığını anladı. Burada eğitimsel olarak önemli bir nokta vardır. Duygusal sınır ihlalleri sadece iki kişi arasında kalmaz. Farkında olunmasa bile tüm sistemi etkiler. Zeynep o gece uzun süre düşündü. Kendi duygularını, yaşadığı yalnızlığı, hissettiği canlılığı inkar etmiyordu. Ancak bunun bedelini de artık net bir şekilde görüyordu. Bir anne olarak, bir birey olarak ve bir yetişkin olarak sorumluluk alması gerektiğini anladı. Ertesi gün Mehmet ile konuşmaya karar verdi. Bu kaçınılmaz bir yüzleşmeydi. Mehmet için bu konuşma en zor anlardan biriydi. Zeynep açık ve sakin bir şekilde konuştu. Ne dramatik cümleler kullandı ne de suçlayıcı oldu. Sadece şunu söyledi. Bu hisler bize ait olabilir ama bu durum doğru değil ve devam edemez. Bu cümle, sınır koymanın en net halidir. Eğitimsel açıdan bakıldığında sağlıklı sınır koyma, karşı tarafı suçlamadan ama kararlı bir şekilde yapılan bir eylemdir. Mehmet bu sözlerden sonra uzun süre sessiz kaldı. Çünkü ilk kez biri, onun da içinde hissettiği ama adını koyamadığı gerçeği yüksek sesle dile getirmişti. O anladı ki yaşadığı şey, Zeynep'e duyulan bir aşk kadar. Kendi evliliğinde ve hayatında çözemediği boşlukların da bir yansımasıydı. Bu yüzleşmeden sonra fiziksel ya da gizli bir ilişki yaşanmadı. Ancak bu, yaşananların zararsız olduğu anlamına gelmiyordu. Ayşe'ye gerçeğin tamamı anlatılmadı ama evlilikteki mesafe artık inkar edilemez hale gelmişti. Mehmet, evliliğiyle ilgili bir karar vermek zorundaydı. Ya sorunları açıkça konuşacak ya da bu evliliğin içinde kalmanın kimseye fayda sağlamadığını kabul edecekti. Ayşe zamanla kendi sınırlarını da sorgulamaya başladı. Evliliğin sadece alışkanlıklarla sürdürülemeyeceğini, duygusal bağın emek istediğini fark etti. Bu süreç onun için de öğreticiydi. Eğitimsel açıdan bu hikaye sadece yasak bir duyguyu değil, iletişimsizliğin, sessiz kabullerin ve ertelenen sorunların nasıl karmaşık sonuçlar doğurduğunu gösterir. Zeynep hayatında önemli bir karar aldı. Kızının evinden ayrıldı ve kendi yaşam alanını yeniden kurmaya başladı. Bu bir kaçış değil, bir sorumluluk alma biçimiydi. Kendi yalnızlığıyla yüzleşmeye, duygusal ihtiyaçlarını daha sağlıklı yollarla anlamaya karar verdi. Bu süreçte bir profesyonelden destek aldı. Çünkü bazı duygular tek başına taşınamayacak kadar ağırdır. Mehmet ise zamanla şunu anladı. İnsan hissettiği her şeyi yaşamak zorunda değildir. Bazı duygular, bize neyin eksik olduğunu gösteren işaretlerdir. Bir yön değil. Bu farkındalık onun için acı verici ama geliştirici oldu. Kendi sınırlarını ve değerlerini yeniden tanımlamaya başladı. Bu hikayenin sonunda büyük bir romantik birleşme yoktur. Çünkü bu bir aşk masalı değil, insan psikolojisinin karmaşıklığını, duygusal açlığın nasıl yanlış yönlere kayabileceğini ve sınırların neden hayati olduğunu anlatan bir gözlemdir. Eğitimsel açıdan bakıldığında asıl ders şudur.
Duygular bastırılmamalı ama her duyguya göre hareket edilmemelidir. Aile içindeki roller sadece toplumsal kurallar değildir. Aynı zamanda herkesin ruhsal güvenliği için vardır. Bu sınırlar ihlal edildiğinde, niyet ne kadar masum olursa olsun sonuçlar yıkıcı olabilir. Bu hikaye izleyiciye bir ilişkiyi idealize etmek için değil, kendi hayatındaki sınırları, iletişimi ve duygusal ihtiyaçları sorgulanması için anlatıldı. Sonuç olarak bu yaşananlar kimseyi iyi ya da kötü yapmaz. Ancak farkındalık kazanan herkes, daha sağlıklı seçimler yapma şansına sahip olur. Ve bazen en doğru adım, bir adım geri çekilmektir. Çünkü gerçek olgunluk her isteği gerçekleştirmek değil, hangilerinden vazgeçilmesi gerektiğini bilmektir.